Bene agataus in Canali Coranta cun s'informatzioni in sardu de Noas. Ita acuntessiri oi in dii martirisi trentunu de argiolas dusumiladexiotu. Basca e fogu ariseu in Carbònia duas fogus ant ingiriau is domus in Barbusi, su primu, e su de duas in Barega. In Barbusi su fogu at acostigau su mori de muntronaxus abusivus in su strintu de s'Àxina, acanta de s'istatzioni de trenus. In Barega is pampas prus maseras ant pigau oru a s'istrada provinciali duas. In ambuduas is acuntèssidas funt lòmpius a agiurai is pompieris de Carbònia cun s'elicòteru de sa base de Marganai. Sa forestali e sa protetzioni civili e finas is biventis ant traballau in fortza a is studafogus. A dolu mannu, sa basca de custa diris no agiurat a stresiai s'arriscu de is pampas, ariseu s'istatzioni meteorològica de s'Aeronàutica Militare de Decimomannu at biu su termòmetru firmu a trintanoi e cuatru gradus. Gràtzias a s'anticiclone de arrastu africanu, is temperaduras ant a aturai artas, su tempus at a essi stàbili e assoliau e s'ant a lompi finas a is caranta gradus. S'atòbiu po aparixai sa batalla Gherra a is mènguas. Ariseu in Ilartzi at atobiau sa setzida cumpartzia de is cummissionis Autonomia e Balànciu de su Cunsillu Regionali in paris cun Anci, Associatzioni Comunus Italianus, su CAL e una centus de sìndigus de totu sa Sardigna. Is argumentus de s'assemblea ghiada de Francesco Agus e Francesco Sabatini fiant a pitzus de is sempri prus pagu resursas a disponimentu de is comunus e de s'apricu de su fundu ùnicu de is entis de logu. Sa punna de is amministradoris bessendi de s'assemblea est crara, batallai in paris contras is mènguas chi s'Istadu sighit a fai dae nessi dexi annus. Funt giai trexentu milionis de eurus de mancu ònnia annu me in is càscias de is comunus e cust'andala sighit dae su dusumilanoi. Ma non bastat, un'atra intre de is tareas de cumpriri est sa regionalizatzioni de sa finàntzia de su logu. Aici cummentat Deiana, prexau po sa partecipatzioni manna non intamas a su tempus de ferie. Po Anci e Cal custa faina si furriat a ricontratatzione, torrai a fai is acordus a pitzus de is mènguas sunfrias. E aciungit, no esistint guvernus amigus e funt a precisu relatas de collaboratzioni ma finas de fortza. S'arrenta de libertadi po is fèminas vìtimas de fortzaduras. Su Consillu regionali de sa Sardigna at aprovau a unanimidadi una lei po s'amparu de is fèminas vìtimas de fortzaduras e cun su barrancu de sa dipendèntzia econòmica. Sa lei, nàscia de su traballu de sa cunsilliera Alessandra Zedda de su de Forza Italia, previdit su gastu de un'agiudu econòmicu po tres mesis, chi non podit essi imperau po comporai tabacu e alcol. Is fèminas ant a podi arrici s'agiudu sceti si ant incarrerau un'àndala po s'assentiai torra, unu percorsu riabilitativu. Sa Regioni at postu a disponimentu trexentumila eurus po totu su dusumiladexiotu. Ddoi funt finas atras spècias de agiudus, aturada de is tassas po un'annu, servìtzius socialis seguraus, domus seguradas e atrus servìtzius cunforma a s'apretu particulari de ònnia fèmina. Custa est una lei de civiltadi chi batallat contras de su barrancu mannu de sa violèntzia econòmica, chi est pagu connotu ma est custa acuntèssia chi istrobat sa fèmina a ndi bessiri dae una relatzioni malàdia e intzandus a si ndi stesiai dae is abusus. Autovelox, is guàrdias de su comunu in istrada su mesi de austu. Su comunu de Carbònia est aprontendi is postas po su cuntrollu de sa velocidadi de is veturas. Una intre custas dd'ant a assetiai me in s'istrada statale. Centubintisesi intre su chilòmetru seximila e setixentu e dexassetimila e cuatruxentu, oru a s'Argiola Sirai. Su trèmini màssimu de sa velocidadi est de cincanta chilòmetrus a s'ora. Is biventis de s'Argiola s'annu infatu aiant chesciau po is màchinas currendi e po is tropas atumbadas in istrada, finas a lompi a una crobada de firmas, una petitzioni, po pediri sa ponidura de s'autovelox. Cun custa faina s'amministratzioni at bòfiu torrai sceda a is pistighìngius de is carboniesus de Sirai, me in su matessi tempus smenguai is acuntèssias malassortadas de is incidentis in istrada. Is machìtzias, cunforma a sa violatzioni, dae unu mìnimu de carantunu èurus finas a otuxentubintinoi èurus. In sa peus acuntèssia s'arriscu est sa smengua de is puntus, sa machìtzia de aciunta e puru s'imbargu de sa patenti. Sa coja meurreddina, dae crasi s'atòbiu po cuatru diris de eventus, ammustradas e festas. Ocannu Santadi lòmpiri a sa de cincuanta editzioni de is afestamentus. Est dae su millinoixentosissantotu, difatis, chi sa primu domìnigu de austu bandat in iscena sa coja meurreddina, cunforma a sa costumàntzia de su connotu de su logu. In programma dae su primu a su cuatru de custu mesi intrendi acuntèssias meda, ammustradas, leturas, cuncertus e tastus, totus po aprontai sa diri manna de domìnigu cincu chi at a biri infini su sposòriu cundiu de is ballus in pratza. A in antis de s'altari ant a bessiri pobiddu e pobidda Jessica Garau e Michele Arcieri. Su calendàriu est ricu meda. Mèrcuis unu de austu, didicau a is isposus, cun sa ressigna Storie d'amore e tradizioni, cun is orabonas de is poetas. Giòbia duus, ammustrada de su pani traditzionali santadesu e mùsica in pratza cun Tribù Mediterrànea. Cenàbura tres de austu, tastu de sa birra cun ska reggae de is Ratta Pignata. Su seru de su cuatru, Elena Ledda at a cantai in pratza Marconi, presentendi s'ùrtimu traballu cosa sua, Làntias. Ma dònnia diri puru ddoi at essi tempus po ammustradas de is bistimentas de su Sulcis e de is istrumentus musicalis, cun ocasioni medas de discansu. Gràtzias po su scioberu, nosu si torraus a intendi crasi sempri innoi in Canali Coranta.